Rai u ga, ya ndai gaw, ndai mi na rawng ai font ni sha gaw, ndai gaw English font ni rai majaw, anhte ni Jinghpaw laika ka yang gaw grai hkrak nga ai. Rai tim, tinang gaw computer seng hpaw sha rai yang, ndai Myen laika rau ai sai, Myen laika gaw n mai ka taw nga, dai majaw anhte ni Myen font bang ra ai ga rai nga ai. Shawng na anhte ni Myen font bang na matu, tinang gaw download galaw da ai file nga ra ai. Download galaw da ai file n nga jang, masha ni kaw na ku la u. Dai hku ku la ngut sai na, tinang na computer kaw e shang na me, tinang ding re font re hpe mu sai, mu sai nga jang e, then ya na zawn select jaw, select jaw na me right click dip u. Dim na me, ndai install for all user nga hpe dip dat u. Dan jang e, ndai font ni gaw ya, anhte na computer kaw e bang taw sai ga rai nga ai. Ding re kra wa jang, ndai hku aman chit jaw na, close nga hpe dip dat u. Ndai hku anhte ni galaw ra ai. Ya nga yang ndai install galaw ai ngut masai ga rai nga ai. Dai yu ga, dai yu nang gaw Myen font rai majaw ndai hku kra wa sai dai. Dai i ma. Nang gaw anhte ni Myen font mying chye ra ai hku rai nga ai. Win Wa ngu gye dat u. Dan jang ndai gaw Win Wa font lu sai. Dan jang mying ka yu ga. Ok, font size hpe, ya gaw font size 11 rai taw majaw kaba dat ga. Font size 24 hte. Dai, ya hkrit sa taw nga ai Unicode font install galaw ladat bai tsun dat na hku re. Dai mung anhte ni marai sha re internet kaw na download galaw da ai folder nga ra ai. Shawng nnan ngai na ndai font Unicode download galaw da ai folder kaw e ngai shang na me ndai zip file hpe e ngai run kau dat ai. Ok, zip file run ngut sai nga jang, anhte ni ndai kaw rawng ai folder kaw shang nna me e, ya ndai wa hpe e, mahkra Control A hte select jaw nna me e, ndai install for all user nga hpe dip dat na. Ok, ndai hku install galaw ngut sai nga jang e, anhte ni matut nna ndai wa kaw select jaw u, jaw nna me e, right click dip nna me run as administrator hte run dat u. Run na me ndai kaw yes nga hpe dip dat u. Next nga hpe dip u. Ndai kaw e Pyidaungsu font ma lang na, Key Magic lang na, Keyman n lang sai. Dai majaw, Keyman kaw gaw ndai check box hta e n jaw ai sha install hpe dip dat na. Dan jang anhte ni ndai Unicode font install galaw awng dang sai ga rai nga ai. Kalang bai ndai license hpe e accept galaw nna me matut nna ndai hku galaw na, di ma wa na. Ok, ya gaw rai sai. Dai ni ma mai pat gaw, Key Magic hpe install galaw ngut sai nga jang, anhte ni ndai mi chyut hta sa u, ndai kaw Key Magic ndai hku shang sai, shang sai nga jang, right click dip dat u, dan jang ndai hku hkra wa sai. Ndai hpan na nga na, anhte ni Pyidaungsu lata na nga jang, Pyidaungsu, ndai Zawji nga jang, Zawji, ndai ni hte langai ngai hte ka taw tim shi gaw Unicode font byin masai ga rai nga. Ndai gaw Pyidaungsu, Pyidaungsu ngu gye dat sai. Gye dat na me anhte ni nang kaw e ka yu ga. Dai kaw English laika byin taw. Laika byin taw majaw anhte ni nang kaw e shang na me e, ndai kaw e Pyidaungsu nga bai wa hpaw. Wa hpaw nna anhte ni bai.